Rwyf am sôn am amser pam oedd na ddim byd tua 30 i 80 mlynedd yn ôl. Adeg dlawd fel yr ydych chi gyd yn gwybod. Dim electric, dim telefon, dim motor, dim radio na ffordd wedi thario. A bron na fwedaidd dim pres. The inspector, Mr. W.D. Jones, reported as follows. I have within the last weeks inspected several places in the parishes of Ardudwy and Ysgol, and among some of the worst cases that came under my notice is a house called Maria in the parishes of Ardudwy, about 3 miles above Llanbedr, where a woman named Margaret Jones lives with 3 illegitimate children. As far as I could ascertain from questioning the children, neither of them had ever seen a church, chapel or school, for as they said themselves, they had no clothes to go. Roedd na ffenestr yna, da ni'n gweld yr ochr yna, ac un arall bach yma, wedyn un yna ac un arall yna. A tân o'r ochr yma, da ni'n meddwl, ac wedyn lloftydd fel crogloftydd yn y tŷ, a dyma ni rili. Dyna fo, does dim llawr arall am y tŷ. Mewn tir fel hyn, yr salwm, a mae'n debyg illa bod rhai o'r tai yn yr ardal yma yn dau unos, sef tai oedd yn cael ei adeiladu ar ddachlyd yr haul, iawn? Felly, pam oedd yr haul yn mynd i lawr yn y nos, iawn? Mi oedd bobl yn adeiladu tŷ, ac oedden nhw'n gorfod adeiladu tŷ bach fel hwn cyn i'r haul wawrio, cyn i'r haul godi y bore wedyn. Ac oedd rhaid cael tân a bod mwg yn dod allan o corn shimdde. Ar y fryncyn tu draw i'r tŷ, ger llaw tandaran, gellir gweld hyd heddiw clychau rhyfedd, y rhai a adnebyddir fel clychau'r tywydd teg, a mae oddi mewn iddynt yr arferant ddawnsio a chanu. Mae prydferthwch ail i heden, yn dyfon wesgan ysfeinwen, fwy'n gariadus liwys lawen. Y mae y ffenestri o Llyndyllau a rai hynny wedi ei stwffio gyda hen gadachau i gadw gwynt allan. Y mochyn y ci a'r ieir yn y gegin. Gnawn amodau cyn ymadwy ymrwymo, Toed a felo, rhod y grid a dweud y doi. Lewis lonad serch fy manwes, wiod e gorau rioed a gerais, mydd gymeraf yn gymhares. Rhod y grid a dweud y doi.
hen du hapus. Be welodd y creigiau? Gaeaf oer heb ddilliad clud, hafau clir am ben y byd. Gwyntoedd caled, garw'r mynydd, cynefin sydd ymhell o'r stryd. Be welodd y waliau? Margaret Ann a Mary fi, a bywyd hyll, bydyr bler, tai di drefn, ôl troed y tlodi, tristwch teulu, sioc a siomi. Caledwch, bywyd y tai bach, adref sy'n yr awyr iach. Mae gen I dipyn o di bach tot o di bach tot o di bach tot. Mae gen I dipyn o di bach tot. Ar gwynt i'r drws bob bore. Hei di ho, di hei di ho. Ar gwynt i'r drws bob bore.